For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. Zonet chung kwaten zawai in zibaivek ule he tun truma hian Valentine's Day pual liao in tan thil special deuh kanron buat sei le a chu hei in nu le pa te mo in bial nu in bial pa in nu pui pasal te le in mangai ber te ta na in siam sak tur kha ol samte sin karon chok chok le dona hei tun lai kan shat lar deuh chu kong sira arsa ten lo hema tru zana te tikhanin atam tu em khatyang arsa hem kha arsa mai ni lovin voin nia chuan kan thlai sang sang ti po hi tui taka hem dan kha kan en hawanga uluk den kan lo thlir cheu don nia Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you ole amasabera tan chuan kan bol hlo mamo te kha kan sei le phot don ni uluk den kan lo enanga hela hianin arsa kezi chan bevel kan neya hi chu ka marinate sa ni a voina tan big leo kalo marinate sa ni a marinate dan kha chu kan ron tilang le vek dona uluk dewin arsa kha kan mamo anga ti chuan hela hian chicken salami kan neya salami mo sausage te po kha kan hem thei veka kha kan himi te pani kan hem don ani ti chuan khaba ka khan thlai sang kan hem tel don kan ti khamo zik hlum te parbor te marchapui le alu thlin po khan tui takin kan hem thei ni kha thei te po sa pho chuan an hem na sem emea apple te tin bikin tun lai hei borai lian chi ang te po hi tam khang te po kha tui takin hem theya amaro chu veina chong kan tilang kher lo me theya kan man tak le kan tilang tel thawanga khami a marinate na tur kha lo tilang masa berila ole ti khan hela hianin arsa en tirnan chawani hi gram za ni somnga changa gram za thumvel ani ome hi ati hlang ania a om ti hlang kha kan mamo anga ta khan te tlem kan le don ni tel kan le nga chuan thing marcha dip pepper black pepper kha kan hei tlem kan phul bok don ani chuan chi tlem kan mamo anga khami te pathum ringot kha tok ma hemi marinate nan hian hemi ba ka hian barbecue sauce te pon kan marinate theya kha chuna kina barbecue sauce kan siam huna khanin karon sei lang le thawanga ama ro chu hi ol sam theyang bera marinate dan chu ni hi alelam kan ti don ani ne dewin ti khan oil nen khan kan han englo kan cha photanga minute som ni vel kan cha don ni chumi chung chuan barbecue sauce kan hem chunga kan tal tur vel te kha kan siam don ani khatia kan ti tel le thing marcha dip le chi ne na kan pol ang thau khan kan thlai ho kha kan chul ve don ni tel khan ole ti khan arsa kha chu sira kan da phota ti chona dot le zi khlum hi sil fai sa ve kan ni a
hi na china arsa kan tiang tho khan tel le thing marcha le chi khan kan chia dona asira kan da photanga ti chon arwalin kan chul don nia adot lia parbor claim kan la anga chuan parbor po kha chunga han kan da don ni capsicum marchapui alian hi alaya kan phel phokanga chuanin helai han alu lian thattak mai ka ne hi chempo khana ka thei thawa hi ka mang dona chuanin helai hian alu hlai thattak mai hi kan tel bok don ni tikhan helai hian ziklum kan neya parbor kan neya alu kan neya marchapui kha kan nei boka khang ho kha tel kan pol don ni chuanin thing marcha le chi kha kan tel le don ni tikhanin sa kan hem chunga kan brush na tur asa kha thil tui tak barbecue sauce khan kan tat vel dona sa khan kan chul vel don ani mo hey barbecue sauce hi bazara tipo a ready made in leitur oma amaro chu mani siam nge hi a fresh a atui bi nge a chuwang chanin vein ne a khami barbecue recipe haute si tui do kha karon tilang dona kan ma mo tur te chu kan sei le photanga helai han marcha dip sen ania chochi ai eng jeera powder brown sugar chuanin helai han soy sauce te thing marcha dip chi te tomato sauce le hemi hi chili sauce ania hian ati tui don bok em ani khang ho kha kan ma mo dona ama saberin brown sugar chini po man thei renga hemi hin mu kher lo pon hi fian thum kan da don ni ka fian man ni fian te lut tuk ani lawa fian pa ngai zo kha kan manga ta hian fian thum kan da anga chuan jeera powder kha klem kan telanga ai eng klem nen chuan ta hanin chili powder hi chu indu len tel thea indu lo le tel kher po kha ngai lawa ati thak deuh sep don a he hian chuan chochi hi fian khat kan tel don ani hemi hian helai ka arsa hi mo ni zan khan kalo chia to a zan khwa in kalo marinate to ni chu hemi barbecue sauce hi fian ni lek ka tela khami khan ne takin in han chulanga arsa kha zan khwa in ka chia ani lo pekin na china ka soi to ang khan arsa simple dewa marinate dan kha chi le thing marcha le tel nen chau khan in marinate thei thawa hi poi tui em a vainia kan hem ture ro chu barbecue sauce ne na zan khwa marinate kha kan hem don ani hei ein mix thato em a ti chuan mei kan tial tran to don ni
salut tuk tu ni lawa chan chu me niam te a khan kan chin makanga kan ur don ni arsa kha masaberin kan da don ni arsa kan da zwa khan alu kha kan da tel don ni chuan hei hi kan handa wanganga a hnuai lo ut thet tia khan kan letanga apa hian kan letanga barbecue sauce kha kan tel tran don ni khan kan chin ta a minute som vel kan khak le wanga chan kan let lenga sauce khan china kan tiang thau khan kan tat le don ni hemi barbecue grill ni hi the good life kitchenware a khanin an zwara cha em he handy lut tu khoya po I kan keng theya po na po in chunga po thei feka ama hi nok si lawa the vek thei box ya a cha em ma chuwang chanin hetiang hi indu chuan the good life kitchenware in lopan ve don nya le ti khan arsa chopmin ta der me kha arsa kan hem chung khan ji khlum te alu te khami chicken salami te le ji khlum parbor marcha mo purun sen te pohak kan perfect the ni arsa min ahin chung khan arsa min ta der ra ti khan kan barbecue chicken chu kan zau ta a ti don em ni kan e chen don ni ole hey kan thil siam chu kan pe sel ta a chana le pe ka zonit e siam ma kan in hule cheu don ya